sì in Puie. Abbiamo con noi il segretario, il coordinatore politico di Patrie Furlane. Patria Furlana, quindi la patria del Friuli, ma Patrie Furlane fat di sotans, almeno così si dice, sempre quelli succube, quelli sempre che sono pronti lì a dare e ricevere poco. È così, Oscar? Ma graciis. Vignesie e clamave i furlans i nestris fedelissims sudits, e il nestri popul al è stât simpri fedêl e sotan a ducj chei che lu àn comandât. Ricuardìnsi, par esempli, di dutis lis invasions patidis tai secui, cence dismenteâsi de invasion taliane, di chê che nus à puartât vie e di ce che nus sta robant a ore di vuê. Fintremai l'anime, mi vignarès di dî. E i deputâts e i senatôrs elets te nestre regjon nus spieghin che al sta lant dut te direzion di un interesse collettivo superiore. E i furlans sito, anzit, e continuin a votâju. Cjataimi un popul plui cjastron e plui masochist che parfin al deleghe une di Rome a rapresentâlu o difindilu. No 'nd è. Cumò la lupa Serracchiani e je stade mandade dal PD a meti ordin a Palermo, ma e sta metint ordin ancje a Rome e in dute le Italie. E à il don de ubicuitât, mi vignarès di dî, nancje Padre Pio nol rivarès a tant. E je pardut, mancul che culì in Friûl, ma e rive a comandâ distès tramite i soi cjans di vuardie. Ma vuê il Friûl al à un altri invasôr, è il PD, idem, abreviatîf di demoni, di demolitôr, e i demonis stan dividint il popul furlan. E ducj e stan a cjalâ, e il PD al sta crevant il Friûl come une bestie inte becjarie. E ducj e tasin, ma nô di Patrie Furlane no tasìn, no tignìn il sac. Ma le responsabilitât di dut chest e je ancje di chei politics che a àn fat cariere a Rome e a Triest, tradint la lôr int e la lôr tiare, par interès personâl e di partît, e son di çampe, e son di drete, e son di centri, e son ancje furlans, ma disbatiâts, e a àn votât tai agns cetantis leçs par meti intun cjanton il Friûl, scomençant cul gjavâ la lineute tra Friûl e Vignesie Julie, che nol è un fat grafic e vonde, drasant di brut ogni supuart politic e economic a le nestre tiare, rivant a lis UTI e imponint l'Italicum. Dut chest par dâ simpri plui podê a Triest e ai lôr sotans, i slovens o sclâfs, come che a son simpri stâts clamâts. L'Italicum ju fasarà rivâ fin al Tiliment. Tito al è stât fermât prime. E il PD e Triest stan metint in at la division dal Friûl, metint un cuintri chel altri, Udin, Pordenon e Gurize. E ducj e tasin, ma nô di Patrie Furlane no. Mandi!